Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja uggwá bicí kimoti hádis córif loi onorár muúntu aigiyí goi. Añára ze ziyán mazé así, yíantu keéngorí añára jihador sówab hásil gorí faijjúm. Ó báiyain ókkol, Islam dórmor mazé jihador dóilla ekkán dhoóñr rukun ehón solodde zobanar mazé añárálla nái. E hotálla aijjar hádis córif endilla kimoti bidiyuwá becá-becí zoruri añárálla bóliyoré. Aññí foila cúrur mazé ó báiyaindóre suwal goijjúm, one zodi musúlman ói tákile aijjar bidiyuwá tuáñttú hámaha zeddúr fare eddúr cíyar gorón zoruri. Kiyólla solodde zobanar mazé añáráttun jihad goddé yían fóros. E hotálla mor báiyain ókkol, aññí foila cúrur mazé hádis suwá foriyúm, yar baade hádis suwar mazé ki hoiyé dé yían zanaiyúm. Bidiyuwá hámaka last tók sai baade hámaka hámaka cíyar gorí diyúm areggwá kolma wala báiyoré. Kiyólla báiyain ókkol, añára ze ziyát así yían mazé keéngorí jihador sówab hásil gorí faijjúm, e hotálla bóliyoré añáráttu bidiyuwá zoruri dé. Age foila cúrut aiyó hádis suwá zanilé. وعن زيد بن خالد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا، ومن خلف غازيا في أهله فقد غزا. E hádis córiffa Buhári córifot aiccé, Mickát córifot aiccé. Endilla uggwá kimoti hádis córif, Hózorote Zaid ibne Háled rodiyalláhu anhuttú ruwayot, Rosúl sallallahu aláihi wasallam formadde, hóde ze manúiccúaye sóhi jihad goróyaré zahátor sásamana diyé, mal sámana diyóre manúic zibáye jihad gorér, híbaré modot goijjé dé óile hóde albottá manúic íbaye hóde jihador sówab faibó. Ó báiyain ókkol, ekka ekka kimoti né bicí kimoti? Eggúa bái jihadot giyé, híbaré tuñí modot goillá, tuñí jihador sówab faiba. Aiyó, areggúa manúic zibáye jihadot giyé, híbar femiliré tuñí saásida goijjó dé óile, tóile tuñíyo jihador sówab faiba. Gom gorí buzá foribó. Aiyó, añáráttun jihade fóros óiye, jihad nogoríyoré añára boói táki baade zodi malamal diyum dé, en hoói boói tákile, añára ítararé modot goijjúm en hoói boói tákile, ítarallá no. Zai faribá baade sóhi rastaye tuñí faiyó, sóhi mujahedor dhaáiyo zodi tuñí faiyó dé óile, tóile tuáñttun jihadot zoonnán fóros óhon. Zará zai nofarór bidecót, boiyoc bicí óigiyoi goi, boiyoc bicí óiye dé yíanolla bóli zai nofarór, honó haronot zodi tuñí zai nofarór dé noó dé óile, tóile tuñí jihad goródde híbaré zodi jihador asbab sásamana tuñí diyó dé óile jihador sówab fai zaiba goi. Jihador kimot tuáñraré aññí muúmikká bicí cúndor gorí buzái diyum. Ar yá baade ar zará zai nofarór, zará jihad goittó giyé ítararé tó loon nofo. Jihad goríto giyé dé ítar femiliré, bou fuaré tuñí saásida goríyoré tuñí jihador sówab hásil gorí faribá. En no, tuñí jihadot zai fari, tuáñttú cókti kuwot táki, beggún táki baade, aññí areggúa báiyoré modot goijjúm dé, aññí nozaiyúm, en hoódde óile noóibo. Kiyá? Añáráttu ehón fottíggúa báiyaindóttu jihador toiyari fóros. Gorón fóros óiye dé toiyari no, saiyó abar. E hotálla báiyain ókkol, zará zai nofarór bidecót, tuáñttú zaibálla honó rasta nái en hoódde óile, tuñí jihad zará gorór sóhi, ítararé modot goró. Ar zará giyé hítarar femiliré tuñí modot goró, jihador sówab faibálla. Accá, jihador mazé ki sówab asé engorí? Rosúl sallallahu aláihi wasallam hádis córifor mazé hoódde, hóde honó manúic duniyaittú mori zonor baade ar duniyait mazé aibálla arzu nogoríbo. Hon manúiccín arzu goríbo? Hóde zará jihador mazé zai cóhid óiye, Allar rastar mazé zará cóhid óiye, hóde hé manúiccín duniyait mazé abbar louthi aibálla hóde arzu goríbo. Kiyá? Duniyai hoódde yían dé jonnotor etebare jahannam. الدنيا سجن المؤمنين. Muúmenolla bóli duniyai hoódde yían jahannama. Ziyól hána hoódde. Tóile ziyól hána zodi ódde óile ziyól hánar mazé manúic aibálla bóli, zaibálla bóli arzu goré né nogoré? Toi arzu ke gorér? Cóhid ókkole. Ó hotár bodolote arzu goríbo, ze manúic cóhid óiye, zedún nazu niyamot Allar torfóttu dibou, íin dekí manúic íba hoibó dé, aññí duniyait mazé abbar zai, abbar ekkaná gorí kotól óiyoré, Allar rastar mazé cóhid óiyoré duniyait mazé, ene abar aññí moriyoré, ene koboror feçottún ódede háñcor fulsárat jonnot foijjonto foóñsibálla, e sówab íin hásil goríbálla, hén hoiyóre arzu goríbo. Ó báiyain ókkol, endilla areggúa hádisor mazé yar age onoráre hoiyí, jihad nogoré nogoré íba arzu dá noraké, jihad goddé yían íba ki jiníc hoiyódde nofaré, eddíkka félai aijjé. Foicá horilé duniyai duniyai gorí fori boói táikke. Ei manúic íbaye nefakor hálot mazé moribó hoódde moijjé dé óile. Ó báiyain ókkol, ekka ekka óiye né bicí óiye. Gom gorí báfa foribó. Ehón añáráttun ene kiyé zai fari nozar, kiyé nozai baade ektelaf gorér, tók dé modot goríbo. Añáráttu ehón kolima basaibár, din dórmo basaibár, maa bónin basaibár, ene fóros ói giyé goi, añára ze ziyántu así yíanttún zaibálla bóli kucíc goijjúm, sóhi rasta, sóhi mujahedor dhaái lot faiyí dé óile. Zodi zai no fari, añára ki goijjúm? Éntoile zará giyé hítararé sása mana diyum, ítarar bou fuaré sácida goijjúm, yahá tok ke añára suwab hásil gorí faribán.